Nagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Mamatiak ti Dios Ama, Mannakabalin-amin, a namarsua ti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesu-Cristo nga bugbugtong nga Anakna ket Apotayo, a timmaud ti aramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa ti krus, natay ket naitanem. Immulog ti ayan dagiti natay, nagungar ti maikatlo nga aldaw, immuli sadiay langit ket situgaw ti makannawan ti Dios Ama, Mannakabalin-amin. Aggapunto sadiay nga mangukom kadagiti biag ken dagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo, patiek met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnnano dagiti sasantos, ti pannakapakawan dagiti basbasol, ket addanto met panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Mamatiak ti Dios, Amami nga adda sadiay langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ti daga kas sadiay langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umannugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, Gloria. Gloria. Gloria ti Dios Ama, Dios Anak, ken Dios Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. Dagiti misteriontayo panpanunoten, dagiti misterio a naladingit, ket ti umuna, isu ti panagkarkaradak ni Apo Jesus a nagleng, ti dara idiay winuyongan ti Getsemani. Amami nga adda sadiay langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ti daga kas sadiay langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umannugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalannakam kadagiti apuy sadi infierno. Iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti maikadua a naladingit a misterio, ti pannakasaplitsaplit ni Apo Jesu-Cristo a siraraked iti munmon a singit. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem ti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga manugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga Ina ti Dios, kakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Gloria ti Dios Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas ti punganay, kastanto met agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanam dagiti basbasolmi, ispalennakam ti apuy sadi infierno. Iturongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Iti maikatlo, ti maikatlo naladingit a misterio, isu ti pannakabalanga ti Apo Jesu-Cristo ti naturumamis a sisiit. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo iti daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Gloria iti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalennakam ti apuy sadi infierno. Iturongmo amin a kararuat sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti maikapat a naladingit a misterio, isu ti panangibaklay ni Apo Jesu-Cristo ti inkeddaksen a krus nga agturong ti Bantay Kalbario. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, Dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem ti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga manugot ti sulisog, isalakannakam ket amin a dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasidakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Amen. Gloria ti Dios Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kastanto met, agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalannakam ta apuy sadi infierno. Iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Ti maikalima a nalladingit a misterio, isu ti nadawel a pannakailansa ken ipapatay ni Jesu-Cristo iti kayo a krus. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam, matungpal koma ti nakemmo toy daga kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an nga umanugot ti sulisog, isalakannakam ket ti dakes. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, nainggasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken ton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainggasatan kadagiti amin a babbai, Nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios adda kenka. Sika ti nainkasatan kadagiti amin a babbai, nainkasatan met ti bunga ti tianmo, Apo Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras ti ipapataymi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kasta met ita ken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesusko, pakawanem dagiti basbasolmi, ispalennakam ti apuy sadi infierno. Iturongmo amin a kararua sadi langit, nangnangruna ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, Ina ti kaasi, biag, sam-it ken inanamami. Salve, sika ti kararaganmi. Dakami a napagtalaw nga annak ni Eva, agpakpakaasikam kenka, sumasaenek nga agsangsangit ditoy daga a pagluluan. Ala koma katalekmi, italiawmo kadakami dagiti matam a manangaasi. Ket inton malpas daytoy a pamagtalaw, ipakitamto kadakami ni Jesus a bendito nga bunga ti tianmo. O manangaasi, o manakem, o nasam-it a Birhen Santa Maria, ikakaasinakami, Santa nga Ina ti Dios. Tapno maikarikami kadagidi inkarkari ni Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ken Apomi. Kumararagtayo. O Dios, babaen ti panagbiag, pannakatay ken panagungar ti bugbugtong nga Anakmo, inggun-odannakami kadagiti gunggona ti agnanayon a pannakaisalakan. Ipaaymo kadi, Apo, ta babaen ti panangpanpanunotmi kadagiti misterio ti Nasantoan nga Rosario, Apo Santa Maria. Tuladenmi ti linaonda, ket magun-odmi ti inkarida, gapu met laeng ken Cristo nga Apomi. Amen. Daydayawentayo iti nagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. agkakabsattayo. Iti nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda koma kadakayo. Kakabsat, ti panangibiag, ti panagsaksakripisio, panagpenitensia, panagkarkararag ken panagayat, naun-uneg nga linteg, kasta ti panangsurot ti aniaman nga linteg. Ta ti panagayat ti Dios, isu ti kapintasan nga linteg. Italektayo kenkuana ti amintayo, karigatantayo nga dalusan ti bagitayo. Tapno maikaritayo a makiranod ti nasantoan a misterio, bigbigentayo dagiti basbasoltayo ket pagbabawiantayo ida. Sika a naibaon tapno paimbagem dagiti puso nga agbabawi, Apo, kaasiannakami. Sika nga immay tapno ayabam dagiti managbasol, Cristo, kaasiannakami. Sika a situtugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaetnakami, Apo, kaasiannakami. Kaasiannatay koma ti Mannakabalin a Dios, ket kalpasan ti pannakapakawan dagiti basbasoltayo, ipannatayo iti biag nga agnanayon. Kumararagtayo. Apo, kitaem kad a siaayat dagiti irugimi a panagpenitensia. Ipaaymo koma ta napasnek ti nakemmi a mangaramid kadakuada, gapu ken Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ket Dios, isu a makipagbiag ken makipagari kenka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa naadaw iti libro ni Profeta Isaias. Kuna ti Apo, "Agbabawikayo iti amin a pigsam. Agbabawika iti amin a pigsam. Ipakaammom kadagiti tattaok nga Israelita dagiti basbasolda. Inaldaw nga agdaydayawda kaniak. Kunada nga agtungpalda kadagiti lintegko ket aramidenda ti naimbag. Dawatenda a bendisionak ida ket ikkak ida kadagiti linteg nga awan idumdumana." Saludsoden dagiti tattao, "Ania ti serserbi ti pinagayunarmi no di met la ikaskaso ti Apo? Apay nga agsagsagabakami no dina met la italtalek?" Ti kinaagpaysona, "No agayunarkayo, birokenyo ti pagimbaganyo, ket idadanesyo dagiti pagtrabtrabahuenyo. Naranggaskayo, kanayonkayo nga agkabil ken agaapa. Ipagarupyo kadi nga ipangagko dagiti kararag iti kastoy a panagayunaryo? No agayunarkayo, pagsagabaenyo dagiti bagbagiyo. Agdumogkayo a kas iti ruot, ket yaplagyo dagiti nakirsang a lupot, ket warakwakanyo iti dapo ti pagiddaanyo. Kasta ti kunayo a panagayunar? Ipagarupyo kadi nga maay-ayoak iti kasta? Kastoy ti kayatko a panagayunar. Ikkatenyo ti kawar ti panangidadanes ken ti sangul ti kinakillo, ket wayway-anyo dagiti maparparigat. Ibingayanyo iti taraon dagiti mabisin. Pasangbayenyo dagiti napanglaw nga awan pagtaenganna. Kawisanyo dagiti awan aruatenna, ket diyo ipaidam ti tulongyo kadagiti kakabagianyo. No aramidenyo daytoy, kaslanto init iti bigbigat ti paraburko a mangraniag kadakayo, ket mabiitto a maimbagan dagiti sugatyo. Kanayonto nga addaak kadakayo tapno isalakankayo. Ti kaaddak iti mangsalaknibto kadakayo iti amin nga aglawlaw. No agkararagkayo, sungbatankayto. No awagangdak, ipangagkayto. Ti sao ti Apo. Dimonto laisen ti puso a napakumbaba ken nagbabawi, O Apo. Iti di agbalbaliw nga ayatmo, kaasiannak kadi, O Diosko. Ti kinaimbagmo, punasem kadi dagiti basolko. Ugasam a mamimpinsan ti kinadakesko, ket dalusannak kadagiti basbasolko. Bigbigek a nagbiddutak, ket dagiti basbasolko silalagipak. Nagbasolak kenka, wen, sika laeng ti nagbasolak. Nagaramidak iti saan a makaay-ayo kenka. Dimo tarigagayan dagiti animal a maidaton a sakrifisio, ta no kayatmo koma, isuda ti datonko. O Dios, ti napakumbaba nga espiritu ti sakrifisiok kenka. Dimonto laisen ti puso a napakumbaba ken nagbabawi. Awatentayo a napnoan iti ayat nga isu ti talged ti biag, ti sao ti Dios Apo, surotentayo a sipupudno, ta isu ti bagnostayo, ti dalan ken ti kinapudno. Ti Apo adda koma kadakayo. Ti pannakaiwaragawag ti Nasantoan nga Ebanghelio kas insurat ni San Mateo. Kalpasan ti panangballasiw ni Jesus iti daga ti dagiti Gadareno, napan kenkuana dagiti pasurot ni Juan a mammuniag ket sinaludsodda, "Apay a masansan nga agayunarkami kasta met dagiti Fariseo, ngem pulos a di agayunar dagiti adalam?" Agladingit kadi ti makibuda no adda ti nobio iti arpadda? Sinaludsod met ni Jesus. Saan a mabalin, ngem dumtengto ti tiempo a maipanaw ti nobio kadakuada, isunton ti panagayunarda. Kakabsat, ti Ebanghelio ti Apo. Imbaga ni Profeta Isaiasen, daytoy, ramrambakantayo, ti panagayunar, ti kasla met tatta, panagay-ayunar, panagpenitensia, tatta Biyernes, kunatayo, abstinensia. Kaniada, ania ti kastada, iyaplagda ti nakirsang a lupot, ikkanda ti dapo pagiddaanda, kuso-kuso amin nga buokda. Ngem ania ti kunana ni Isaias, ti pudpudno nga panagayunar, kunana, ikkatenyo ti sangul ti panangirurumen. Nabilbileg ti panangikkat ti sangul ti panangirurumen, ngem aniaman nga panagayunar. Ikkatenyo ti sangul ti panangidasdasig, panangidadanes, kinakillo. Namaymayat nga aamang daydiay, aramidentayo daydiay, ngem diay ipakpakitatayo ditoy, kasla met kaniatay koma. Sikakararagtayo inaldaw. Napintas, mayat nga aramid. Nga napinpintas nga amang no sursuro ti agayat, panagserbi, kinapakumbaba nga awan ti tangsitna, kinamanangngaasi iti sabali. Ta uray ti ebangheliotayo, ania ti imbagada dagiti pasurot ni Juan, napanda ken Apo Jesus, kunada, "Apay nga masansankami nga agayunar?" Ta kaniada ti panagayunar, supapak ti basol, pammendision. Ania ti kuna ni Apo Jesus, "Apay nga agayunarkay, agayunar aya dagiti tattao, agladingitda aya no adda ti nobio iti dennada?" No adda ni Apo Jesus, siraragsak ti puso. Maikadua, no adda ni Apo Jesus, haan nga dagitoy ti pampanunoten-tayo, daydiay nanamentayo ti kaadda ti Dios iti sibaytayo. Ken no adda ni Apo Jesus kadatayo, ania ti imbaga ni Apo Jesusen? Addanton panawen nga agayunarda ta maipanawton ti, ay, ania aganan, agladingitda ta maipanawton ti nobio. Ibagbagana nga ababalaengen ti kaaddana kadakuada, dagidiay pay la ti pampanunotenda, dida pay la lak-amen ti ragsak ti kaadda ken panangaramid kenkuana. Kasdiay met la kaniatayo. Ti igunam-gunamna kadatayo ket isu daytoy, irugitay ti umuna maibasa. No nalinteg di puso, no nasayaat di puso, no managpakumbaba ken managayat ti puso, haan nga external nga panagayunar, no nagbasol di puso, daydiay met ti pudpudno nga aramidentayo. Ta kunatayo ngarud ket agbabawi iti nagbasolan. Isu ngarud nga tatta ket panawen ti panangdaldalus, panawen ti panagbabawi. Ta kunada ngarud ket our God is a God of second chance. Nga ikkam latta ti gundawayna nga agbabawi, ikkam latta. Uray sika met, adda latta panawen ti panagbabawi. Ngem no nakadanontayon ken ni Apo Jesus, wenno addatay kenkuana, ania ti rumbeng aramidentayo? Ragsak, ayat. Ania ti bunga ti ragsak? So, diyan giving, sharing, pure service, humility. No ti puso ket naragsaken, ti puso ket naayaten, kabaelantayon ti agserbi nga awan ti sawsawirna. No ti pusotayo ket naragsaken, hantay masangon ti agsusubang, hantay masangon ti agdidisas, hantay masangon ti agpipinnasikat, ta sipo, siraragsak ngarud, nakadanon ngarud kanianan. Maidaton nga ayat kenka, Dios Apo, ti Santa Misa, idatonmi kenka, tenggem kada Apo, ararawmi kenka. Kumararagtayo, kakabsat, tapno datayo ken dagitoy a datontayo, makaay-ayo koma iti Dios Ama a Mannakabalin-amin. Ket maipaay a pakaidaydayawan ken pakaigloriaan ti naganna, ken kasta met a pagimbagantayo ken ti kadagupan ti nasantoan nga iglesiana. Awatem kada Apo dagitoy a sakripisio ti panagannongmi iti Kuaresma. Ipaaymo kadi ta makaay-ayo kenka ti nakemmi, ken narigtakami a mangannurot iti naimbag ken manglisi iti dakes gapu ken Cristo nga Apomi. Ti Apo adda koma kadakayo. Itag-ayyo dagita puspusoyo. Agyamantayo iti Apo a Diostayo. Pudno unay a maikarigat, rumbeng annongmi ket pakaisalakananmi a dakami iti amin a tiempo ken disso, agyamankam kenka, Apo, nasantoan nga Ama, mannakabalin ket agnanayon a Dios. Ta intuyangmo daytoy naidumduma a tiempo tapno dakami nga annakmo, dalusanmi dagiti nakemmi kadagiti nalabes a pagissiman ti bagi. Ket nupay saanmi a liwayan dagiti annongmi a naindagaan, yad-addami a sanguen dagiti banbanag a nailangitan. A nansata, makidanggaykami kadagiti amin nga angheles ken sasantos a mangidaydayaw kenka ket kunami a di agsarday. A Dios dagiti amin a parsua, ti langit ken daga napnoda ti pakaidaydayawam, Hosana iti kangatoan. Madaydayaw ti umay iti nagan ti Apo, Hosana iti kangatoan. Pudno unay, Apo, a biigka a kinasanto, ket sika ti gubbuayan ti amin a kinasanto. Dawatenmi ngarud ti paaymo ti Espiritum a mangpasanto kadagitoy a daton, tapno pagbalinem ket ipaaymo ida kadakami a bagi ken dara ni Apomi a Jesu-Cristo. Isu idi sakbay a yawatna a siaayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman kenka, pinispisina sana inted kadagiti disipulosna ket kinunana, "Alaenyo ket mangankay amin iti daytoy, ta daytoy ti bagik isu a mayawatto a maipaay kadakayo." Kasta met a kalpasan daydi panangrabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen kenka, sana inted kadagiti disipulosna ket kinunana, "Alaenyo ket uminumkay amin iti daytoy, ta daytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken agnanayon a tulag, isu a maibuyatto a maipaay kadakayo ken kadagiti adu a tattao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidenyo daytoy a pangilaglagipyo kaniak." Ti misterio ti pammati. Iti ngarud panangilagipmi ti ipapatay ken panagungar ni Cristo, idatonmi kenka, Apo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyamankam kenka ta impaaymo a maikarikami nga adda ditoy saklangmo ket agserbikam kenka. Dawatenmi, Apo, ta dakami a makiranud iti bagi ken dara ni Cristo, pagkaykaysaennakam koma ti Espiritu Santo. Laglagipem kad, Apo, ti Iglesia a manaysaknap iti sangalubongan ket parayrayem ti ayatna a nadiosan. Laglagipem met ni Leo a Santo Papami, ni David William nga Arsobispomi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagipem pay, Apo, dagiti kakabsatmi a pimmusayen a siinanama ti panagungardanto iti sidong ta kaasim. Awatem kad ida iti sidong ta raniagmo a pakakitaanda kenka iti rupan rupa. Dawatenmi, Apo, ta ipaaymo met ta kaasim kadakami. Aramidem koma a maikarikam amin iti agnanayon a biag, ket makiranudkamto ken nainggasatan a Birhen Maria nga Ina ti Dios, ni nagasat nga Jose nga esposona, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin a sasanto, isuda a nakapudno a nagserbi kenka ditoy daga. Makikaduakamto kad met kadakuada a mangitantan-ok ken mangidaydayaw kenka gapu ken Jesu-Cristo nga Anakmo. Gapu ken Cristo, sikakaysa ken Cristo, ken iti sidong ni Cristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoymi kenka, mannakabalin nga Ama, ti amin a dayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Intay umararaw iti Ama, ket lualuentayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kadatayo. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo. Matungpal koma ti nakemmo ditoy daga a kas sadi langit. Itdem kadakam ti aldaw itoy ti kanenmi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi kadagiti nakabasol kadakami. Dinakam met baybay-an. Dawatenmi kenka, Apo, ta isalakannakami kadagiti amin a pagdaksanmi. Itdem kad a siaayat ti kappia kadagiti aldawmi, ket babaen ti pannulong ta kaasim kadakami, kankanayon koma laeng nga iti basol mailisikami, ti amin a riribuk maikanawakami. Kabayatan ti panangur-uraymi ti kinagasat a namnamaenmi, ken iti yaay ni Jesu-Cristo a nangisalakan kadakami. O Apomi a Jesu-Cristo, kinunam kadagiti apostolesmo, "Kappia ti ibatik kadakayo, kappia nga aggapu kaniak ti itedko kadakayo." Saan kad a dagiti basbasolmi ti mingmingam no di ket ti pammati ti iglesiam, ket kas mayannurot iti pagayatam, ipaaymo kad a siaasi kenkuana ti kappia ken panagkaykaysa, sika nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kappia ti Apo kankanayon koma nga adda kadakayo. Ipaaytayo ti kappia iti tunggal maysa kadatayo. Kappia kadakayo amin, kappia. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios a mangikkat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasattayo a naayaban iti daytoy a padayana. Apo, diak maikari nga umayka kaniak, ngem ti maysa laeng a saom, mapaimbagton. Kumararagtayo. Mannakabalin a Dios, ipaaymo kadi daytoy pannakiranudmi iti daytoy a misterio ti Eukaristia, maruk-atankami kadagiti basbasolmi, ket kankanayonen a nabilagkami a mangsarked ti panagduyosmi iti dakes. Gapu ken Apomi Jesu-Cristo nga Anakmo ket Dios, isu a makipagbiag ken makipagari kenka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo adda koma kadakayo. Bendisionannakayo ti Mannakabalin a Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantoan a misa, intayon iti ayat ken kappia ti Apo. Abstinensia manen tatta, Apo, ta Biernes, nia?